Gobloknya ngeskolot main slot, waing sia di perpatahan. Duy, Woi, ayo mana keur main slot? tuh, aing keur main slot ya. Aing nyangka maneh main slot naon? Juga ante main slot game mana teh? Judi gitu. Itu level bro, mau kalau main slot mau kipas. Jadi main slot iya, Di main slot panto. Oh, Goblok si Tony, bodoh ka aing. Juga ante oh si Duye main slot. Tony, karabalik sia mah si Duye main slot. Lain slot judi sia teh main slot panto. pan aing mah teu salah, Rai. Si Duye Heeh. candung main slot. Ayo kita ngomong atuh main slot panto gitu sia mah. Aing ngaku aing eta teh. Dok Rai bodoh.